Alzaré mis ojos a los montes. ¿De dónde vendrá mi socorro? Haití sigue luchando contra una crisis de seguridad. 5.4 millones de personas luchan por alimentarse. De ellas, 2 millones se encuentran en niveles de emergencia de hambre, enfrentando escasez extrema de alimentos. Ucrania ha sufrido esta noche el mayor ataque ruso con drones desde que empezó la guerra. Прийдеться кудись переміститись, десь знаходити нове житло, новий центр, нову лікарню, нових людей, які будуть любити мою дитину, допомагати мені з нею близько. España continúa en estado de shock por el peor desastre natural en décadas y se trabaja contrarreloj para rescatar a víctimas aún atrapadas y recuperar cadáveres. El temporal que azotó Valencia y el sureste de España ha dejado ya más de 200 muertos, pero hay muchos desaparecidos, por lo que se teme que la cifra podría ser mucho mayor. Según el Observatorio de Salud Sexual y Reproductiva, cada hora una docena de menores queda embarazada. Autoridades policiales aseguran que en lo que va del año se han registrado más de 3.000 denuncias por extorsiones. La tasa interanual al mes fue de 213 extorsiones por cada 100.000 habitantes, lo que representa un cambio del 2.6% respecto al año anterior. Departamento de Salud y Servicios Humanos de los Estados Unidos. Con respecto a esto mencionaron, los niños y adolescentes que pasan más de 3 horas al día en las redes sociales corren el doble riesgo de sufrir problemas de salud mental, incluidos síntomas de depresión y ansiedad. Una nueva ley en Escocia podría ser usada para meter a las personas a la cárcel si están cometiendo el terrible crimen de orar en sus casas. Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. Si mi pueblo se humillare y buscare mi rostro, yo perdonaré sus pecados y sanaré su tierra. Yo sé los planes que tengo para ustedes, planes de bienestar y no de su mal, a fin de darles un futuro lleno de esperanza. Yo, el Señor, lo afirmo. Sin embargo, yo confío en que veré la bondad del Señor mientras estoy aquí en la tierra de los vivientes. Espera con paciencia al Señor, sé valiente y esforzado. Jehová te guardará de todo mal, Él guardará tu alma. Jehová guardará tu salida y tu entrada desde ahora y para siempre. Aunque ande en valle de sombra y de muerte, no temeré mal alguno, porque tú, Jehová, estarás conmigo. ¿Por qué te abates, oh alma mía? ¿Por qué te turbas dentro de mí? Espera en Dios, porque aún he de alabar, salvación mía y Dios mío. Por eso no se preocupen por la vida diaria, si tendrán suficiente alimento o bebida, suficiente ropa para vestir. ¿Acaso la vida no es mejor que la comida y el cuerpo más que la ropa? Miren los pájaros, no cosechan ni plantan, ni guardan alimento en los graneros, porque nuestro Padre Celestial las alimenta. ¿Y no son ustedes mucho más valiosos que ellos?